Rongagora Gosnell Evangelical Lutheran Church amondoli along Easter Sunday katalon pon. Lasonsi There achiklo niphai 31 arni adap porphai 10 apor pen Rongagora Gosnell Evangelical Lutheran Church amondoli along Easter Sunday katalon ajaimek kepaman pon. Bangso Easter Sunday katalon pon along meiphu Pastor Omor Rongphar alangli pen ajoksi mei jalinlo. Mei kecheng alun lake 81 alangli thiri pen thur palun lun ponsi mei cheng ponlo. Aphi thu Miss Gita Tokbipi alangli pen ajoksi Bible kaporhi ponlo. Alangli kelang pon a-Bible lake Mark 24.1.4 lapen aphi nimarli youth Summer Sunday School student atum pen ajok langmesen kelun kekan paklang ponlo. Lapen anparta labangso Easter Sunday katalon ajaimek kepaman pon along lakhai 24 Deopani Constituency VDC Chairperson Alice Teronpi alang sitame chetongdun pen ning arong chipidun. Anparta ke-ongdung kethe keding atum sitame chetongdun pen alir champidun. Lapen thu kangvai pontang thanbang mate speaker akhei Ronjit Terang Army alangli pen ajoksi Mark 16.1.3 alam athepi Jisu kithi pen kethur labangso atengsi jumilsun Arnam alam than pajirmi ponlo. Pi apotsi Easter Sunday talon pon nangkok ma pulo tangte pirthe adang a-Christian kedo-an akekroi ke lahenlo. Pini ke Jisu Khristo kithi pen kethur arni lahenlo. Kejutsi Pastor Omor Rongphar alangli pen ajok kejut Arnam ahirjume hang pen Rongagora amondoli along mesen pen Easter Sunday katalon pon along ingsamjin pen pajut pon long pamelo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Aphrangsi akiru piparpiklo la media abangphu atum aphan, nelitum labangso Rongagora Ziro Church amondoli along pini isi ning arong lapen pini nelitum labangso ketalon pon la mondoli isi lapen do-an nelitum rong kadokave pen nelitum ning arong pen bihek kebi kithi pen nelitum ketalon pon long lapen lasonsi pirthe adang pini prekjam prekjam adim setame lasonsi Jisu Khristo kithi pen thurtanglo, kithi pen chepehaisi alangli pini nelitum aphan ajok alangli kadokave nelitum aning arongdun ke lalo alangli kethur. Lapen nelitum do-an labangso aning arong ke lalo, la pirthe adang kadokave Jisu Khristo aphan kekroi atum anke pini adet kaprek kaprek along setame lasonsi talondunsi aning kacheparongdun pini kelun kekan pen Arnam anong pethe ponlo. Lasi ning aronglo pini puthot ladak media hoi pen nelitum aphan puthot labangso nelitum aphan pini ning arong alam karju chethan pon long apot ning arong pen puthot nelitum aphan kiru pithulo.